Afternoon, mi general. A yuh name Dirt? Who waan know? Oh, mi just see two youth down di road and mi ask dem if dem know who name Dirt, and dem seh look fi di bredda pon di corner wid di dark glasses and di black shirt, and it look like yuh still. Just did waan know if a yuh name Dirt, cause mi waan see if mi coulda get some a dat ting deh from yuh, yuh see mi? Sound like yuh nuh hear right, yuh know, bredda, cause mi nuh know weh yuh a talk bout, yuh know, so here mi a go beg yuh, though. Just move from yah so. No, mi general, hold on deh, man. A Mark send mi to yuh, man. A Mark send mi to yuh. So dat if yuh seh long time par, yuh a talk inna parables like seh yuh and Jesus a par. Wah happen to yuh? Yuh nervous or something? Eh? Jah know, mi nah lie to yuh still, mi kinda nervous, cause mi never do dem ting inna mi life, yuh know, mi general. So a first time mi a do dis still, but mi did waan see if mi can get a one ting from yuh, yuh see mi? How much yuh waan so? Mi a think bout $1,000 worth, yuh know? Hold on. So, a go on here. Yeah, man, mi suppose yuh can do 1,000 worth, man. But yuh know seh dat a cost yuh 2 grand, yuh see mi? 2 grand? Yeah, 2 grand, mi seh. Hold on, mi general, but Mark tell mi seh last week him link yuh, and a one two him get it for, so how it reach two? Bredda, mi nuh waan hear bout last week price, bredda, yuh see mi? Cause di value a dat ting a high right now, yuh know. Last week a last week. Yuh know how much tings gwaan since last week? Yuh know di fact, bredda, seh yesterday price and nuh today price, yuh see mi? So it's either yuh a go do so, or yuh a go do so. Yuh see mi? Pick one a dem. Dat extra steep, man. Mi never ready fi dat. Mi cyaan gi yuh fi like a one five. One or something like. No, mi a leave off yah so, yeah, man. Mi general, mi general, hold on deh, man. Hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh. Come back, come back, come back. Youth, a serious businessman a operate yah so, yuh think a patty shop dis, youth? Yuh think a JFF dis? Yuh gone too far now, man. So we a deal with. Man, yuh come ramp wid man business, yuh know, bredda. Alright, sorry, either yuh go up wid di money, or yuh tek weh yuhself, yuh see mi? Kinda steep still, but mi need it, yuh know, so. As I move, I can waan come small up man business. Yo, tek yuh time and it to mi. Tek yuh time, tek yuh time. So talk to mi now, weh yuh waan? A 1,000 or 2,500? Tek it fast, tek it fast. Tek it fast. Bombot! New money! Nah, nuh smell still, but it look good, man. Yo, who yuh? A mi, man, di same youth yuh sell di $1,000 a while ago. Mi? Sell yuh, sell yuh wah? Yuh just sell mi 1,000. Yo, move from yah so. Mi nuh know yuh. Mi seh mi nuh know yuh. Move from yah so.